estábamos preparando todo para venir para acá. Algo que decía un mimo rosarino que vivía acá en Comodoro Rivadavia, Pedro Colombo, allá por la década del 90, fines del 80, principios del 90, ¿no? Siempre hacía el chiste diciendo, bueno, voy a preparar una disertación sobre la importancia del agua en la navegación. Y el chiste consistía en que la importancia del agua era obvia. A nadie se le ocurría hace 30 años atrás o 40 años atrás tener que tomar conciencia sobre la importancia del agua. Era una obviedad. Que ahora se tiene que hacer todos los años una actividad para que la gente sea consciente de la importancia del agua es un hecho trágico, ¿no? O sea, y no obstante eso, cada vez estamos peor con el tema del agua. Por eso este primer tema habla sobre esta ciudad, sobre esta misma ciudad, una visión futurista, distópica, o quizás no tanto. ¿Qué va a pasar el día que se acabe el petróleo, que no se haya diversificado la economía de otras maneras y que ya no tenga justificación mantener el acueducto para darnos el agua? Y lo más probable es que esto se convierta en un pueblo fantasma, que la ciudad se la coma el salitre que fluye desde abajo, desde el suelo, ¿no? Entonces, por eso este tema se llama Sobras de Sal. Vamos caminando hacia el final, caminando así, en un pueblo sin agua bueno, las sombras ya me está empezando a molestar, el bache aquel, nadie se preocupa en disipar, las sombras de sal, sombras de sal, sombras de sangre y de dolor, sombras de sal, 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 sombras de sangre y de dolor, sombras de sal, sombras de sal, sombras de sal. Tantas veces vimos los bolsillos oro sin ideas que se va. Cuesta creer que todo sea tan negro. Sobre el ripio rueda un matorral. Todos los derechos de papel se borran. Todos en la mano de algún juez comprado. Hay como unos bichos en la luz, tapándola, bajito la mano al espantar. Las sombras, sombras de sal, sombras de sal, sombras de sangre y de dolor, sombras de sal, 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 sombras de sal y de dolor, sombras de sal, sombras de sal, sombras de sal. Ojo a la natura eternamente. Sé que algunos días sale el sol. Hay que tender puentes en el alma, ir tejiendo redes en el ser.